Hello everyone and welcome to another episode of 外資系裏技英語. My name is BJ Fox. 皆さんこんにちは、石井てるみです。ポッドキャスト裏技英語へようこそ。今週もよろしくお願いします。Now today, Terumi, we're going to jump straight into the episode because this is part 2 of our interview with the designer ハイジさん。お待たせいたしました。サンフランシスコで活躍されているデザイナー灰色ハイジさんへのインタビューの続きでございます。どうぞ。 Oh, we're going in that quickly. Okay, great. どうぞ。Hello, Haiji-san. This is the same conversation, but welcome back. This is a new episode. We've got lots to talk about because you've actually written a book, haven't you, for an English book for designers? Yes. Yeah. So I want to talk about that. But before we get on to that, so you currently work at a product studio, part in-house design. I imagine a lot of your work has to be approved by someone. Mm-hmm. Yes. Now, one of the topics we've dealt with a lot on this podcast is how to get your work approved by clients, by headquarters, by the gatekeeper. Do you have any strategies that you use to get your design approved? ハイジさん、現在プロダクトスタジオで働かれてますけれども、デザイナーをされているということで、承認誰かに仕事を出したりとか、クライアントだったりヘッドクォーターだったり分かんないですけど社長だったりするかもしれませんけれども、誰かからOK サイン OK とか GO サインをもらうという場面が多いと思いますけれども、そんな時にこの OK をもらいやすくなる裏技があったら教えてください。Yeah, that's a good question. I think that's a common thing. Like a client has a lot of feedback for design, and then a designer gets a lot of them, and then we often struggle to get work approved. Yes. Keep in mind the goal of a project. やっぱクライアントにデザインが仕上がったものを提出してもいろいろなフィードバックが多分無限にやってくると思うんですけれども、そんな時にはゴール、そもそもこれ何のために作ってるか、何のためのデザインだったかをもう一度シェアしたり思い出させるというのが有効なんですね。そうですね。Like for example, like let's say a client said that make the button bigger or change the button color to red or something, and then I always ask why. Why would you like to change that? And then remember the goal, and or ask the purpose of that change, and then they might say that they would like to increase the conversion of the button, and then we might be able to suggest changing the copy of the button instead of changing the color. So always focusing on the goal. 例えばボタンを大きくしてほしいとか色を変えたいだとかクライアントが言ってきたら、必ずハイジさんは Why と理由を尋ねるようにされていて、例えばコンバージョンを上げたいという目的であるならば、なんておっしゃいましたっけ？ボタンの文言をもしかしたら変える方が、機能するかもしれないし、とか、よりゴールに向かって別の提案もできたりしますよねっていう。そう、ハイジさんに日本語で説明していただきましたけれども、クライアントにいろいろな注文、フィードバックが来たら、それに対してそもそもじゃあどうして変えたいのか、ゴールを確認してコンバージョンを上げたい。それであれば色を変えたり大きくするのではなく、文言を変える方が増えるかもしれませんよというふうに、そのフィードバックの裏に何の目的があるのかというのを確認しながら進めていくんですね。As a designer, is there any phrase or any type of feedback that you hate hearing from a client? クライアントからこれやだなっていうのあります？ Is there any example or do you have any? So I'm not a designer, but previously I worked in Asia.
So often we would have to localize designs for the Asian markets, Japan, Korea. When you were working at a game company. Yeah. But I would have to send the designs to HQ. And often the feedback I would get was simply, it doesn't pop. It doesn't pop. It doesn't pop. Yeah. Actually, I've never heard of that phrase. Does that mean make it bold or make it like a strong? どういう意味 it doesn't pop って I think it does kind of mean like that. I think it like mi bae ga nai or pinto kinai. But actually what I think it means is I don't know what I don't like. But I'm giving negative feedback in the most ichiban kensetsu teki de wa nai hoho de negative feedback. だってデザインはわからないもんね、見てる人は。なんとなく言葉にはできないけど、なんとなくピンとこないと。はいはい、しっくりこない。っていうことは it doesn't pop. Luckily, I've never heard of that phrase. Well, it might mean that your work always pops. So that's why you そうですね、 haven't heard it. ハイジさんのアウトプットはいつもポップしてるから、it doesn't pop というのは聞いたことないっていうことですね。Yeah, if time allows, it's not a phrase, but something comes to mind is that there's a situation that I don't like or I struggle, which is even though a client approved our design, but their supervisor or their manager said that no, or the top doesn't like that, and then changed that decision. So I can understand, especially it's typically the top, a CEO or someone, and then I can understand that situation or the reason, but it just makes me struggle. So. クライアントが一度いいって言ったのに、その後クライアントにとっての上司とかスーパーバイザーの人から後から注文が来て、やっぱり後から変えられませんかとかっていうようなことが起きるわけですね。I guess that's an example of the goalposts being moved. あ、そうだね。ゴールポストがね、変えられたということですよね。で、それに対しても対応するんですか、ハイジさんは。There's nothing really you can do there. ね、これでいいって言ったじゃんって話ですよね。It's depending on the decision, but I will defer to my manager. Okay. That's good. That's good. Defer to your manager. Yeah, escalate it. One thing I've noticed working in Japan is sometimes on documents, maybe on a presentation, Japanese people don't use fonts in the same way that we do. Have you got any advice for any Japanese people working in English in terms of fonts? BJ は日本で働いていて、フォント、書体が BJ が使ってきたやり方と違うと。Yeah, I'd say it's very busy. Sometimes the fonts they use don't look very smart. It's hard to describe, but there's a difference. あ、そうなんだ。ハイジさん、なんか日本のドキュメントとか、プレゼンの資料とか何でもいいんですけれども、海外とフォントの使い方って違います？ I'm not sure, honestly, but I can imagine that, you said that's busy. Yeah. So, I can imagine that, it uses a lot of different fonts, so that it gets messy, I think. Yes. So, yeah, that's what I thought. Or maybe, it's not a good font selection, or it doesn't, suitable for presentation, I think. フォントのセレクションが、合ってないとか、プレゼン資料にはふさわしくないとか、そういった場合があるわけですね。もちろんいろんなフォントを使ってやかましいというのもありますけれども、じゃあその目的ごとにぴったりのフォントっていうのが本当はあるわけですよね。もう私はそこら辺は全然分からず適当に使ってきた人生ですけれども。I would say, don't mix fonts too much on one presentation slide, and don't use Times New Roman. Don't use Times New Roman, and don't use Comic Sans. それは何？プレゼン資料で？ Just generally, yeah. Generally? タイムニューロマンズ結構好きだけどね、私。It's a little bit too. It's
it's too common. It's too basic. Have you got any fonts that you recommend, Haiji? Before mentioning the exact fonts, there are some types in fonts. The major ones are serif and sans serif. Serif is kind of like a minchoutai. Okay. Sans serif is kind of goshikutai in Japanese. And then for like a presentation or like a computer screens, sans serif is easier to read. So so I would recommend sans serif for presentation deck in general, because like a serif, it's a bit harder to read in small size. So. はい、まあフォントっていうのは本当たくさんありますけれども、メジャーなのがセリフとサンセリフ。セリフは、日本語でいうところの明朝体で、サンセリフは、ゴシック体。これセリフって横の棒のことを言うんですね。そうですね。ちょっと飾りと言いますか、まあその明朝体ってちょっとそうですよね。ついてますけど。で、サンってフランス語で without って意味だから、サンセリフってのはその飾りがついていないというそういう意味ですけれども、コンピュータースクリーンとかプレゼンとかにおすすめなのがサンセリフ。これあれですよね。Gmail とかでメール書こうとしても一番デフォルトで設定されてるのってサンセリフですよね。多分そうだと思います。I think so. Yeah, I think going back to the word we learned in the last episode, I think you could say that sans serif fonts are cleaner. Like they're simpler lines. そうですね。なのでプレゼンとかにはサンセリフがよくって、でセリフ明朝体みたいにちょっと飾りがついているものは小さい文字だとちょっと読みづらいので、タイトルとかで使うのであればいいのではないかとお勧めいただきました。なんかこれだけでもめちゃくちゃ勉強になる。Yeah. ありがとうございます。Yeah, and then based on that, there are some of my favorite fonts. Lato and Inter. Both can be found in Google Fonts, so that you can use them for like a Google Slides, or you can download them. So they are both clean and beautiful. So that's Lato and Inter, and I would just let everyone know I write my scripts, Terumi, in Lato. これラトなの？ That's Lato, yeah. サンセリフじゃないんだ。Well, no, Lato is a sans serif script. So serif and sans serif are like umbrella terms. もっと上位の概念なのね。で、サンセリフの中でも中にラトがあるんだ。初めて知ったこのラトと。What about Inter? I don't know it, but I will write the next script in Inter. ちょっと私も早速調べてみます。皆さんも LATO ラトと INTER Inter ハイジさんおすすめのクリーンでビューティフルなフォントなのでぜひチェックしてみてください。And then there's one more font that I do recommend, or my favorite, which is called Space Grotesque. So if you would like to make your slides unique or add more characteristic, this could be an option. And then this also can be found in Google Fonts. It's more a little bit decorative font, I would say. ハイジさんおすすめのフォント、スペースグロテスク。これでかなりユニークで特徴的なスライドになるということですけれども、皆さん Google フォントという Google のページに行けばいろいろなフォントが検索できるようになってますので、ぜひそちらで見てみてください。なんか小文字のアルファベットのこの G とか Y とかの下のピロンってなってるところユニークですね。Yeah. カクってなってる。And what I would say, I'm not a designer, but if you're doing a presentation, like when you're writing like a text or long lists, that should be in a basic font like Lato. Maybe just put the headings in a special font or a characteristic font like Space Grotesque. Yeah, so that similar approach that I'd recommend using serif for title. So the similar, reason. I would say I don't know how to say it in English, but if you use Space Grotesque for body copy, I would say it's くどいタイトルがスペースグロテスクとかセリフとかのおしゃれな字体にして、本文はサンセリフとかラトだと見やすくなるんですね。はい。
I don't know what I can't think of kudoi now, but I would say it would be too much. Too much. That's a good phrase. It's simple, so it's easy to say. Too much. Thank you very much for listening. The next step is follow us on social media. We do Twitter and Instagram at 裏技英語 or you can subscribe to our YouTube channel. 裏技英語の SNS もぜひフォローしてください。Twitter、Instagram は@裏技英語。そして YouTube にも全エピソード音声がアップロードされておりますので、そちらもぜひチェックしてください。And also, recently, tell me, we've been experimenting with some new video formats, haven't we? そうなんです。ちょっと YouTube に新しいパターンの動画をアップしております。It was one of our New Year's resolutions. 新年の抱負の一つでした。SNS だとか動画だとかをもっと頑張ろうという目標でしたね。それを早速一つ。その新しい試みを早速始めましたので、ぜひ YouTube でチェックしてください。Okay, Haiji-san, now I'm jealous of you because you've written a book and that is one of our New Year's resolutions is to write the 裏技英語 book. But you've done it. You wrote デザイナーの英語帳. I've seen it. It's beautiful. Why did you feel the need to write this book for designers?ハイジさんはなんとデザイナーの英語帳という本を出版されています。デザイナーの方が使える英語集ということですけれども、どうしてこの本を書こうと思われたんですか？ Yeah, simply that is what I wanted. When I moved to San Francisco, I couldn't speak English at all. Maybe I was able to say like a hello, thank you, goodbye.But that's all. And then I needed to learn English. And then I went to an English learning school. Then the students I met were younger than me. And I realized that there was no topic that I could speak. Even in Japanese, they talked about sports, dating, something like that.So, and then that made me want to speak about design and make designers friends. 5年前にアメリカに移住された時にはもうほとんど英語を話さなかったんですね。そうですね。もう全くわからない状態で、なのでとりあえずというか少し、それってよく学校に行ったんですけど。それで英語学校に行って。そこの英語学校行くと同級生はちょっと若いジェネレーションで、みんな、ね、スポーツの話したり恋話したりと、結婚されて移住されたハイジさんとはなかなか共通のトピックがなかったという中でデザインのことについて英語でコミュニケーションを取りたいと、まさにそういう自分がこういう本が欲しいなっていう本を書かれたといった感じですかね。そうですね。英語以前に日本語でもその話したいこと話せること話題が全然思い浮かばなくて、でそれを違う言語でってなるとさらに難しいから、私が話せることを、英語でも勉強したいなって思ったのが、最初の、動機というか、デザインについて英語で学ぶ、so learning design in English. Soそっか。デザインのことをお話ししたいとなると、デザインのことはもちろん日本語では理解していても、それを英語で人に伝えられるようにということで、デザインのことを英語で学び直したという感じですかね。Yeah, so that's the first step. And then after that, I purchased some English learning books, but the phrases in them didn't attract me. Like I couldn't imagine the situation in the phrases. I also Googled. Like you can find a lot of phrases for business people or perhaps software engineers in the internet. But I couldn't find English resources, English learning resources tailored to designers. So that's why I wanted the English book for designers. And then I believe that if phrases and
like their situation is related to designers, they are more attractive and motivate designers to learn English. そしてハイジさん英語を勉強しようと思っていろいろな英語学習資料に当たったわけですけれども、いわゆるビジネスパーソンだったりソフトウェアエンジニアが使う英語というものはあったけれども、ハイジさんにうってつけのデザイナーが使える英語帳というのはなかなかなかったということで、じゃあもうこれはご自身で作ろうと、ご自身がいろいろ集めてきた知見を次のデザイナーの人が読んでデザインを英語で学ぼうという意欲が高まるようなそんな本を書こうと思われたわけですか？そうですね、本当に私が欲しかったもの、だけど私が英語を勉強し始めた時にはなかったものですね。なので私のように他にもデザイナーの人で英語を学んでいる人に私が本当学んだことを本にしたらそうですね、少し役に立てるかなというので作ったというのが動機ですね。だって5年前のハイジさんみたいにデザイナーだけどそれにぴったりの英語の本がないって困ってる人は絶対いるでしょうから、そういう人たちの元に届くようにということでデザイナーさん向けの英語帳ができたわけですね。Now, actually, I've looked at the book. It's very nice, very interesting. One of the words in the book is busy, and we discussed in the last episode about how busy takes on a new meaning as a designer. I asked you to come up with a couple of other words that you've come across as a designer that maybe our listeners don't know this new meaning for. Have you got any words? Yeah, there are some words that I come up with. The number one is explorer. Explore. Okay, now I think we all know the word explore. I explored the jungle. 探検するとかね、探索するとかね。Windows Explorer とかね。Yeah. What, as a designer, how would you use the word explore? Yeah, like the example sentence is like, I will start exploring new logo designs. We use it when we started designing something, and then you are exploring. We are exploring more new directions or new styles, or we use it when we need a lot of variation of designs. I would say it 模索する in Japanese. 模索。Okay, 模索する。新しいデザインとか新しいスタイル、模索、探ってみよう。模索してみよう。探してみよう。こっちの鉱脈何かあるか。それは違うかな。So, yeah, but the reason why I love that word is because, as you said, it feels like an adventure. なるほど。ワクワクする。じゃあ何か別パターンのデザインがあるかスタイルがあるかをアドベンチャーのように探っていこう。そんなニュアンスなんですね。I would say, Haiji-san and Tenemi, this isn't just a design word, though. I think you can use this kind of waku-waku sense for all business. As a business, maybe you're not negotiating with a client. Maybe you're just talking to them and exploring solutions. デザインの分野に限らず、ビジネスの場でクライアントと話しているときに、何かチャンスがないかっていうのを探ってるわけね。この人困ってることないかとか、仕事につながりそうなことはないか探る。そういう時にも explore. Yeah, so when I first spoke to Amazon, I didn't know it was going to become 外資系裏技英語基本のKEY. I didn't even know we were going to do anything together. I just went to speak to Amazon to explore opportunities to collaborate. 私たちのポッドキャストでも、Amazon とコラボをすることになったんですけれども、最初に BJ が Amazon の担当者と会った時にはすぐに何か仕事につなげようっていうんじゃなくて、explore opportunities、 何かチャンスはないかを探りに行ったわけね。なるほど。こういう時に explore って言葉、模索するっていう時に explore という言葉がぴったりなんですね。Okay. Haiji-san, word number 2, please. Number 2 is polish. Polish. 磨く。Okay. Now, I can
see. Well, I can't see. I know what this means in English, but I kind of when I hear polish, I hear the Japanese or wafu eigo word brush up. ブラッシュアップする。 yes. A lot of designers or a lot of business people say it brush up in Japanese. Like when you need to finalize a presentation deck or something. But I heard that the exact brush up meaning in English is slightly different. Is that right? ポリッシュとブラッシュアップ、どっちもなんかより良くするとかね、完成させるというようなニュアンスかと思うんですけれども、ちょっと意味合いが違うと。Yeah. How different? I've also heard that brush up means to improve your knowledge that you already learned, but you forgot that. Is that correct? So that's what I've learned about brush up. Yeah, I would agree with that. I think brush up's got that other meaning of I'll brush up on my knowledge of the law. I'll brush up on my knowledge of engineering. It's got an idea of self-improvement as well. すでに自分が持っている知識を忘れていたものも含めてアップデート、確認する、より良くする、そういう時にブラッシュアップっていう言葉を使うのね。But any designers or anyone working in marketing or advertising in an international environment, next time you want to say brush up, how about you say, I'll polish up instead. I'll polish the logo. I'll polish up the design and see how that goes. Okay, Haiji-san, word number 3. The number 3 is noodle. Noodle. The verb noodle. The verb? 動詞でヌードル? Yeah. Noodle. Do you know the verb noodle? Haiji-san, do you ever noodle? ハイジさんはヌードル、ハイジさんはヌードルされるんですか? Yes, I do a lot. She noodles all the time. She noodles all the time. なんかあれ問題がややこしくなるとかそういう意味ですか? No. I think it's an opposite. あ、そうなの? Yeah. Really? どういう意味ヌードルって? I want to noodle this. I want to noodle. It's similar to explore, I think, but it can be used for thinking. Like it means think creatively or ponder. へえ、よく考えますとか、熟考する。そういう意味なんですか、ヌードルって。I'll noodle that. Yeah, I would say 考えを巡らす in へえ、 Japanese. I'll noodle on something. へえ、I'll noodle on the problem とか。そういうふうに言うんですね。In my head, Haiji-san, it's also got the image when you're noodling. You're also, let's say you're noodling on a logo design. At the same time, you're probably like drawing it out with a pen. Then you're like, no, not that way, this way, and maybe doing lots of little sketches. That's noodling. It's like playing around with an idea and seeing which direction that you want to take it in. ハイジさんがヌードルするときにはデザインとかをいろいろ書き出したりしてみて、いろんなスケッチが紙にこうバーって描かれてっていう感じです。Yeah, that's a part of noodling, but also for product design, it's not like a visual design, but also we need to think about the structure of products, or we also need to copy on the product. And then I would say I did some noodling on the profile screen, or I noodled on the program, something like that. I noodled on the profile screen. Can I tell you who noodles a lot? Who? Producer Ruben. Oh. Producer Ruben noodles on his guitar. ギターの歌詞について。Yeah, no. When he has a song idea, he might just go into I don't know where he does it in a room and just play some different. He's not writing a song. He's just playing around. He's just trying to find out where the song might be, and he says. ギターを触ってなんかいいメロディーが降りてこないか、即興、あれこれ考える。はあ。I would say 即興。即興。Okay. 即興でなんか
降りてこないかいろいろ考えてる時なんかはまさにヌードル。Yeah. なんかビジネスで、Yeah, my coworker used that word a lot. And when I heard the word for the first time, I thought, wait, what? Noodle? Man? But I felt it charming. Yeah. ね、ヌードル急に麺って出てきたら可愛いですよね。ちょっと麺食べてくるわみたいな感じかと思いきや、まあ、ちょっと考えるわということなんですね。なんかさ、ちょっと話変わっちゃうかもしれないですけど、ビジネスでスパゲティボールとかいう表現あるでしょ。I've never heard that. Really? No. 私コンサルにいた時ね、スパゲティボールとかヌードルボール、なんか問題がすごいこう麺みたいに入り組んでるっていう状況のことをそう呼んでたと思うのよ。I have not heard that. Really? No. Okay. But it's easy to imagine. いや、そうそう。だからそういうこんがらがる方かと思ったら違うんですね。Okay. 麺のようによく考えを巡らせることなんですね。Okay. 勉強になるな。Yep. So I do noodle a lot, but noodle is also a slang for brain. Is it? Yeah. Oh, yeah, it is. Yeah. What's going on in your noodle? Yeah. Oh, what's going on In your noodle. in your noodle? Yeah. なんで脳みそヌードルみたいだから。I don't know either, but it's true. へえ。じゃあ考えることでよく出てくるんですね、ヌードルって。きっと関係ありますよね、そのブレインっていう意味のヌードルと考えるという意味のヌードルね。So in this week's episode, we don't have an Urawaza phrase per se, but last time we spoke to Haiji-san, we introduced, busy and clean. And this time, 3 new words or 3 new definitions for words for explore, polish, and I think my favorite one, noodle. ヌードル。It's my favorite too. Haiji-san, thank you very much. Now you've got your book. Can you tell us the name of the book one more time? デザイナーの英語帳。You also do some really interesting writing online as well. Where can people find your writing on Designer English? Yeah, I published the book, and also I do have a newsletter of デザイナーの英語帳. Okay. So you can subscribe, and then you can get a newsletter every week. Every week. And I've seen, we shared some of it for this podcast in preparation. It's all very interesting. I would say similar to what we do as well. So if you like our podcast, I think you'll like Haiji-san's content as well. But it's also very, very beautiful. ハイジさんの英語の tips をハイジさんから学べる。これはメルマガですかね。メルマガ？そうですね。はい、メルマガ。はい、それをサブスクライブすればこういったいろいろな英語の tips が届くということなんですね。Haiji-san, thank you very much for your time over these 2 episodes. Make sure you follow her on Twitter. I found her on Twitter. We've been following you for a long time. Thank you very much, and hopefully we'll speak to you again in the future. Thank you so much. ハイさんどうもありがとうございました。ありがとうございました。Okay, everyone. Thank you very much again to Haiji-san. Telling me that was great. ハイロハイジさん、本当にお忙しい中、子育てもしながら、デザイナーのお仕事も続けながら、お忙しい時間を縫って私たちのインタビュー答えてくださいました。どうもありがとうございました。Yeah, I really enjoyed her suggestions of fonts. フォントについては私もちゃんと勉強したことなかった。ほらね、スティーブ・ジョブズもフォントの勉強をしたことからアップルの製品を開発するあれだけ洗練されたプロダクトができるようになったみたいな背景がありますけれども、プレゼンにどのフォントを使うべきかってやったことなかったもん。Yeah, can I just, because fonts are really hard to describe on a podcast. そうですね。ポッドキャストはオーディオメディアですので、Yeah. フォントの見た目についてちょっと表現するのは難しいですよ。So the fonts were Lato, Inter, and Space Grotesque. Don't search for them. Search for our social media, our Instagram and Twitter. We will show those fonts there. ハイロハイジさんがおすすめしてくださったフォント、私たちのツイッターやインスタグラムに掲載しますので、そちらをぜひチェックしてください。So yeah, I think, fonts are super important. The way you make presentations, how you write the words is really critical to how your presentation is accepted. So, listen, follow Haiji and check out the fonts on our social media. フォント、
あまり今まで私もね考えてこなかったですけれども、私が働いてた時はねもうこのフォントを使ってくださいって決まってたんですよね、Yeah. プレゼン資料で。ですけれども、新たにね自分の資料などを作りたいという方は、フォントの勉強にもなると思いますので、ぜひハイジさんのツイッター、インスタグラムをフォローの上、私たちの SNS もぜひチェックしてみてください。 And on that note, thank you very much, Tenemi. Thank you very much for listening, and we'll be back next week for another episode of 裏技英語。裏技英語、今週も聞いてくださってどうもありがとうございました。また来週お会いしましょう。バイ。Bye.